مرحبا again. اذا لاحظتوا بال previous video كنت عم بصورة ودق الباب، I didn't edit it out، بس من بعد ما دق الباب تغير ال tone تبعي وكل حديثي kind of هيك انعجقت اذا بدكم، والسبب انه ناطر شيء اللي هو وصل هلا، وصل basically من رشا، من روسيا، وحبيت هيك اصور short video معكم نعمل unboxing لهذا الشيء اللي صار لي تقريبا شهر ناطره. Very excited. Let's go and have a look, dig in and have a look. ما حبيت اشوفها معكم. ان شاء الله ما يكون في bad surprises. مثل ما شايفين البسمة ما عم بقدر شيلها عن وجهي. يعني احلى شيء وقتها يوصل لك قصص من هالنوع على هالشكل. Okay، ما فوق فيها شيء. هيك بتصيروا تحضروني تعرفوا ال reaction تبعي شو. Wow، اوف، يا ريت I can share with you حتى الريحة. It's the Fed 2. رح نفتحها شوي. Looks really good من برا، رح تشوفوها انتو قبلي على الشكل. Okay، اللي رح اعمله هو رح شيل هيدا ال box. Okay, so sorry، انقطعت البطارية. I had to change it وعملت cut صغير. Anyways, so تكفي to share with you شو الموجود. It's the Fed 2. It's a USSR camera. هيدي كانت a copy of the Barnack Leica، بس the second version منها. It looks like a Leica basically. Very basic. رح فرجيكم تفاصيل عنها على السريع ونرجع بنعمل another episode بنحكي. بيجي basically هيدي مع ال Indostar 26M lens, which is a 52 f2.8. انا كان عندي اياها هال lens كمان، another one of it. بدي اشوف شو الفرق. It's a bit different. It's the same lens، اثنيناتهم 26M، بس هيدي شوي different. I think this is هيدي اقدم شوي. بتجي مع هيدا ال lock تبعها to be able to focus. Okay، رح نحكي بالتفاصيل عنها. It looks very smooth. This is an old film camera لدرجة this is the first model من زمان. This is the range finder. من زمان كان عندك ال view finder هون، another hole هون اللي هو range finder، يعني بتطلع من ال range finder بتعمل ال focus تبعولك and then بتطلع بال view finder to frame and take the pictures. This one، هيدي الكاميرا هي من اول كاميرايات اللي هي they combine هول الاثنين بوحده. So بتطلع من هون، عندك هون ال view finder، من هون بتطلع من ورا. This is, you see, and this is the range finder اللي هو جوا combined بمثل هيك set of mirrors اللي بخليك تقدر تقشع window صغيرة that you can focus. رح نحكي عنها بالتفاصيل. Anyways، بس حبيت فرجيكم and share with you my excitement. بدي اقعد اجربها، اشوف التفاصيل، shutter, if everything is working fine، وان شاء الله بنعمل another video very soon عنها. Thank you for watching. Please like, share and subscribe, and see you next time. Cheers.